Kalau batuk-batuk ditepuk tangannya gini ya, tepuk pelan, lama-lama di agak keras ya. Lakukan 5 menit depan, 5 menit di belakang ya, setiap 4 jam sekali, untuk merangsang refleks batuk itu riaknya gampang keluar ya. Sini gitu ya. Ini gini, jangan gini, kalau gini sakit ya, jadi harus begini. Jadi begitu. Nah, benar ya. Sip, pintar ya. Lalu ke bawah, jangan pelan-pelan gini, nggak bisa, dahaknya akan rontok, nggak bisa.